Kiserliortut takugutsigu ornissinnaavarput. Ilisaralugulu arlaannut soqatigalugu, kaffitiitoqatigalugu, filmeriaqatigalugu, aneeqatigalugu, sissaliaqatigalugu, takutillugu kisimiinngitsoq. Kiserliortutut misigisimaguit eqqaamassavat kisimiinnginnavit. Saaffissaqarputit. Saaffissatillu tassaasinnaapput ilaquttatit, angajoqqaatit, kammalaatitit, ilinniaqatitit. Oqaasinnguigaannilu iluaqutaasarpoq. Eqqaamassavallu kisimiinnginnavit. Isiginnaartut maangalu Katuamut malinnaajartorsimasut unnuk manna kalaallit peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat katersuiniarnissarsuarnut tikilluangaaritsi. Unnuk manna Katuaq allanngorsalaarnikuuvoq, marlunnik sceneqarpoq, aappaa angineq, aappaa mikineq. Maaneeqatigaagullu nipilersortartut nammineq piumassutsiminnik suleqataasut. KNR toqqaannartumik aallakaatitsivoq aamma inuit soqutiginnillutik maanga takkussimasut maaneeqatigaagut. Tassa akunnerit pingasut nuannisartussanngorpugut, nipilersortoqartassaaq, aliikkusersuisoqartassaaq, aamma sofami issiallunga apersuisarumaarpunga. Call centereqarpugut, Marielle taqqamaniippoq, isiginnaarluakutsoorisi. Ja. Tikilluaritsi maanga Hans Lyngep inersuanut maani peqatigiiffik Kalaallit Meeraasa call centerianut. Maaneeqatigaakka inuppassuit nammineq piumassutsiminnik ilissi angerlarsimaffissinniittusi tapiiniarlusi sianerfissasi. Tassa peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa suliaannut ajunngilluinnartumik katersinitsinni. Immaqa call centerimiittut ilassilaartuugutsigit. Hallo? Immaqa alaterilaartuugussi. Hallo? Qallunaatuulaassaanga. Velkommen til Foreningen Grønlandske Børns Landsindsamling. I kan se en versioneret udgave af indsamlingen på KNR 2. Unnuup ingerlanerani uunga sianersinnaavusi 36 37 38-mut. Maaniittut arlaat oqaluullugit, tassa 200 kroner qaangerlugu tapiigussi, atisikanani allatsissinnaavarsi. Saniatigut aamma SMS-ertoqarsinnaavoq, tassa iggu 18-10-mut, allallugulu iggu A 50 kronimik tapiiniarussi, iggu B 100 kronimik tapiiniarussi, iggu C 150 kronimik tapiiniarussi. Qaa SMS-eqattaarniaritsi 1810. Aningaasanik tapiigussi sulianut ajunngilluinnartunut marluusunut tapersersuissaasi aammali makitsinermut peqataasinnaallusi. Tassa siullermik aajuna gavekortimik eqquisinnaavusi, tassa Grønlands Rejsebureauminngaanniit 10.000 kronip nalinganut. Tassa eqqugassaq siulleq, gavekorti Grønlands Rejsebureauminngaanniit 10.000 kronip nalilik. Aappaattut eqqorneqarsinnaavoq Enok Poulsenip qalipagaa, immaqa takutilaartuugutsigu aana. Eqqugassat pingajuat qamani inersuarmiipput. Marluk, sunami taava eqqugassaasoq? Ja, tassa eqqugassat pingajuat sofat uku Arctic Livingiminngaanneersut takutissavaat. Taakkua sofat eqqorneqarsinnaapput. Nipilersortussaq siulleq tununnguanik piareeqqavoq. Juaaka Lyberth atussavaa Asasannut. Qujanarsuaq, qujanarsuaq. Hej, tassa Naasunnguaq maani Tele-Post Centerimi oqaaseqartartua apersulaassavarput. Hej, Naasunnguaq. Hej. Tikilluarit. Qujanarujussuaq. Maani una sulerisusi? Tassa maani call centerimiippugut. Inuit maani massakkut 30 sulipput. Nammineq piumassutsiminnik. Torrassuaq. Taava qanormita uanga sianeruma taava qanoq pisoqassava? Sianeruit apeqqutigissavaat siullermik qanoq ateqarnersutit. Taava aamma telefonnormut, qanoq annertutigisumik tapeerusunnersutit. Suminngaanneernersutit illoqarfimmiit, nunaqarfimmiit. Taavalu akiliutitit netbankikkut tunniukkusunneritit. Taavalu 200 kroner sinnerlugu akiliguit fjernsynikkut atit allaqatikkusunnerit. Torrak. Qassiullusimita maani sulerrappisi? Tele-Postiminngaanniit massakkut maaniittuut 20 missaanniippugut. Taava ullaarli maaniipput suleqatigut qulinut, makkua telefonit 30 maaniittussat piareersarlugit. Ja. Torrak. Qanoruna Tele-Posti maani tapiisoq? Telefoni taamatut maannakkut sianersinnaanermut, taavalu aamma soorunami SMS-service, SMS-ersinnaavutit, sianersinnaavutit. Tassa tapiisaqattaarniaritsi, sianeqattaarniaritsi, eqqaamallugu SMS-ersinnaagassi 1810-mut, iggu A allakkussiuk 50 koruunit, iggu B 100 koruunit, iggu C 150 koruunit. Aamma maani call centerimut tassa utaqqerrapput sianernissassinnut 36 37 38-mut. Qaa, SMS-eqattaarniaritsi, sianeqattaarniaritsi, assut piareersimavugut. Ilumut. Standby. Ja, massakkut issiaqatigaara erinarsortartoq Nukaaka Coster-Waldau. Aatsaannguaq takuatsigit Juaakamut erinarsortuusutit. Unnuk manna aamma takusartussaavatsigit erinarsortutit. Kisianni aamma peqatigiiffik Kalaallit Meerartaannut oqaaseqartartuuvutit. Unnuk manna qanoq pissarsiaqarfigissamaarpisiuk? Immaqa una atorsinnaavat. Tassa soorunalimi neriuutigaarput maani isersimasut angerlarsimaffimmilu isiginnaaqataasut pitsaasumik misigitinnissaat, eqqarsartitsinissaat, attortinnissaalu aamma neriuutigaarput. Aamma soorunalimi neriuutigaarput katersuinitsinni unnummut aningaasarpassuit aamma iserumaartut. Torrak. Tassa eqqaamallugu SMS-ersinnaagassi 1810-mut, SMS-erussat iggu A, taava 50 koruunimik tapiissaasi, SMS-erussat iggu B-mut 100 koruunimik, taava iggu C 150. Nukaaka, aningaasammi taakku isertut sumut atorneqassappat, kia pissavai? Uanga saal. Naamik. Tassa aningaasat nunatsinni suliniutitsinnut marlunnut atorneqassapput. Tassalu uagut ilitsersuinermut ilinniartitsinitsinnut taagutilimmik sapiik, aappaalu ilinniartitsinermik suliniummut taaguuteqartumut takusinnaaviuk. Taanna sapiik sumut tunnganersoq takulaariartigu. Sapiimmi inuusuttut 18-iniit 35 ukiullit sulisuupput. Frivilligimik atortarpugut, nammineq piumassuseq atorlugu sulisoqartarpoq. Taava projektmedarbejder marluk. Taakkulu suliarivaa inuusuttuaqqanut siunnersuisarluni, imaluunniit kaammattorlugu suliffeqarfinnut alakkaanissaanut suliffissaasinnaasut, atuarfissaasinnaasullu misissorlugit paasitillugit suunerini. Assersuutigalugu Air Greenlandimi alakkaanermi atuarfissaasut assigiinngitsorpassuugamik, soorlu mekanikereqarpoq, trafikassistentit allaffimmiut, soorlu tamakku pilotillu assigiisaallu imaattoq. Alakkaanermik paasitinniartarpagut inuusuttuaqqanik pingaartillugu takunissaa, takutinnissaa. Siunissami eqqarsarama stewardessinngoorusullunga. Taava maaniikkatta paasisaqarnalaarluni, eqqarsarnalaarluni qanoq iliussanerluni. Jamen, Air Greenland støtter jo landsindsamlingen hver år, fordi vi jo synes, at projekter omkring børn er vigtige, fordi vi synes, at alle børn fortjener et godt børneliv. Vi synes jo, at børns trivsel, opvækst og i det hele taget fokus på unge mennesker i Grønland er en af de allervigtigste ting, som vi kan støtte. Mens vi har været herude i Greenland, så har jeg oplevet meget af de ting, de laver, og set ting og alt muligt. Og der er totalt mange ledninger overalt. Det var fedt. Med at være sammen med vennerne og har oplevet, hvordan det er inde i en helikopter og det. Ilinniagaqarneq pingaartuugami. Taava inuusuttuaqqat taakku siunissami ilinniagaqarnissaannut ajallugillu soorlu taamatut imaattorusukkatsigit. Taava una suliaq ingerlaannarnissaanut pingaarami aningaasat aamma isaanissaat siunissami aamma amerlanerusullissinnaaniassagatsigit sapiimmik. Massakkumiit katersuiniarneq tapersersoruk. SMS iggu A uunga 1810 aningaasat 50 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu B aningaasat 100 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu C aningaasat 150 koruunit tunniunniarukkit. Nukaakamut uteqqippugut. Nukaaka, una katersuiniarneq maqaasinermut kiserliornermullu tunngassuteqartipparsi. Soormi taava? Tassa pissutigalugu meerarpassuit inuusuttorpassuillu maqaasineq imaluunniit ujariatsineq arlaatigut misigisarmassuk. Illoqarfimminni angerlarsimaffitsik, anaanartik, qatanngutitik, aanaartik, imaluunniit ikinngutitik maqaasisinnaasarmassuk. Soorlu assersuutigalugu efterskoleriaraanni imaluunniit illoqarfimmi allami nuukkaanni, Danmarkimi nuukkaanni. Taavalu maqaasineq taanna, maqaasineq pillugu oqaloqateqanngikkaanni aamma taanna qaangiuminaasinnaasarami. Tassa minnerunngitsumillu meeqqanut inuusuttuaqqanullu. Tassunga tunngatillugu aalajangersimasumik oqariartuuteqarusuppisi? Tassa uagut oqariartuuterput unaavoq. Tamatta asanninnermik atorfissaqartitsivugut. Nukaaka, qujanarujussuaq. Illillu. Maqaasineq kiserliornerlu tamatta asanninnermik pisariaqartitsivugut. Massakkumiit katersuiniarneq tapersersoruk. SMS iggu A uunga 1810 aningaasat 50 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu B aningaasat 100 koruunit tunniunniarukkit. Iggu C aningaasat 150 koruunit tunniunniarukkit. Ja, tassa eqqaamallugu ima ajornanngitsigimmata tapiisinnaavisi SMS-ernikkut 1810 allallugu iggu A 50 koruunimik tapiiniarussi, iggu B 100 koruunimik tapiiniarussi, iggu C 150 koruunimik tapiiniarussi. Aamma maanga callcenterimi tassa piareersimapput sianernissassinnut. Sianeqattaarniaritsi 200 kroner qaangerlugu sianerussi atisikkanani saqqummersissinnaavarput. Angutimmarigooq oqaluussaqarnikuuvoq, immaqa tusalaartuugutsigu kina oqaluussimaneraat. Hej, Angutimmarik. Hej. Qaanaaminngaanniit sianerfigitikkama, niviarsiaraq sisamat ukiullit Charlotte Norman. Katersamininngaanniinngooq 500 kronimik tapersiigami. Nammineq katersorsimasanik nakkakaatitsivimininngaanniit. Inequnaq, Charlotte, qujanarujussuaq. Qaaqqaasianeqattaarniaritsi, tapiiniarit SMS-ikkut, eqqugassaasapput gavekortit Grønlands Rejsebureauminngaanniit. Qalipataq Hans Enok, qanormaa ateqarpa? Enok Poulsenip qalipagaa eqqorneqarsinnaavoq. Taavalu aamma inersuarmiit qamaniittut sofa aamma eqqorneqarsinnaapput. SMS-eqattaarniaritsi, sianeqattaarniaritsi 1810. Imaluunniit 36 37 38-mut. Qaqa? Ja, massakkut Nunafonteniminngaanniit tunissuteqarniarput. Ilissi qanoruna annertutigisumik tunissuteqarniartusi? Tassa maluginiaqqussavara marluulluta una nassaratsigu oqimaajaarami. Kisianni aamma siunertaq taama kusanartigisoq Nunafondimi siulersuisut ivertinneqaramilli tassa nammineq piumassutimik ikiuiniarnerit aammalu minnerunngitsumik meeqqanut inuusuttunullu attuumassaqartut assut pingaartillugit sulinerminni nalinginnaasumik malittarisassaasut avataasigut tunisineq aamma ingerlakkamikku. Taamaattumik tassa nassarpugut checkimik. Kakkaak. 50.000. Nunafonden. Qujanarujorujorujorujussuaq, Nunafonden. Torrak, qujanarujussuaq. Tassa aamma eqqaalaarusupparput allanik tapersiisoqarnikuummat, tassa Nuummi taxat, taxagut 321321, 13.000-inik tunisimammata, ersaataatilaartigit. Tassuma saniatigut aamma Bank Nordic tunissuteqarsimavoq, tassa 10.000 kroner tunissutigisimavaat. Qujanarujorujussuaq. Torrak, eqqaamallugu SMS-ernissarsi, sianernissarsi tassa qamani callcenterimi piareersimapput. 36 37 38-mut imaluunniit 1810. SMS. Tuavi? Tuavi? Massakkullu kalaaleqaterput USA-minngaanniit maanga Nuummut tikeraarpaatigut nipilersoriartorluni. Massakkut kukkuvunga, utoqqatserpunga sallulaartunga. Siullermik takusaqaqqaalaarniarpugut. Pilerinermigut tuaviinnaq appingajattugut. Takulaariartigu. Alimik ateqarpunga. 24-nik ukioqarpunga. Danmarkimiinneqarpunga. Kalaallit Nunaanni peroriartorpunga. 13-inik ukioqarlunga Danmarkimi nuuppunga. Ilaqutta kammalaatit qimallit. Kisiarliorneq anniarneq misigisimavara. Kisianni misigissutsikka annissinnaanagit. Ilaqutatsinni tamakku oqallisigineratsigit misigissutsit qamani alliartorsimapput. Kisiannili artornarsimaqaat. Aqunniarsarigaluarlugit sapersimavakka. Alliartornernili atugarliarlunga meeraaninni aqqutiga soorluli qummuinnaq ingerlasoq. Iluaqutaanngilarli soorlu kalitanut ulikkaarlunga kigaallersaatit. Kiserliorsimavunga kiinat sumi tamaani ilisarnanngitsut. Kisiannili aamma naapitsisimavunga kiinat ilisarnartut. Kalaallit allat, meeqqat allat, uattulli misigisaqarsimasut. Kisimiinngilanga. Kisimiinngilangali. Misigissutsit oqallisigisalerpakka, annittalerpakka. Soorluli ikiorneqartut misigillugit. Maannakkut inersimasunngornikuuvunga. Meeraallunga ikiorneqarama siunissara qamarnerumut. Maannakkuli inersimasuullunga uanga meeqqat ikiorniarpakka. Meeqqammi siunissaammata. Namminermi oqaluuttariaqarpugut. Eeli torrak. Massakkullu USA-minngaanniit tigeraartorput Simon Lynge nipilersukkamik tusartittussanngorpaatigut. Tikilluaqqorujussuarniarsiuk. Simon Lynge atussavaalu Silver Light. Silver light shining over a city on fire, burning souls with smoke in their eyes. Lives are falling apart. Dragon scales look the same as pavement stones. The rule of law is the monster's bones. Greed is pounding the heart. But I won't fall under the illusion of a sinking ship. The captain and his buddies won't go down with it. They'll tack the boat to the shore. So sign me up for the revolution of the human soul. It's a constitution we already know. Remembering how to just be. Oh, we were born to be free. Angry men driving million-dollar machines, the architects of human disease, killed to stay in control. Freedom won by giving in to a rising sun, and not by way of a soldier's gun. That's the only road. But I won't fall under the illusion of a sinking ship. The captain and his buddies won't go down with it. They'll tack a boat to the shore. So sign me up for the revolution of the human soul. It's a constitution we already know. Remembering how to just be. Oh, we were born to be free. So it seems we're at it again. We repeat the same mistakes. When an empire falls to the ground, we have a chance to change, to change. Maannakkut issiaqatigaara tarnip pissusaanik ilisimasalik Inuk. Tikilluarit. Illit nunatsinni meeqqanik inuusuttuaqqanillu suliaqarninni naapitsisarputit. Taamatut sulininni qanoq isilluta uagut meeqqat inuusuttuaqqallu atugarliornersut imaattoq maluginiarsinnaanerigut imaattorsinnaavatit. Qanoq isilluta maluginiarsinnaavagut? Ja, maluginiarneqarsinnaapput assigiinngitsutsigut soorlu timikkut, tarnikkut, pissusilersuutikkullu iliuuseqarnerannik. Taakkua timikkut iliuusikkullu pissusaat immaqa amerlanerit ilisimavaat, kisiannili tarnikkut qanoq inissisimaneri amerlanerit nalusarpaat. Taakku takuneqarsinnaanngimmata soorlu kiserliortuusinnaapput imminut tatiginatik ajukkullutik soorlu. Maqaaseriaatsit aamma assigiinngitsorpassuupput. Soorlu ilaat inuit maqaasisarput oqinnerusumik, ilaat oqimaannerujussuarmik maqaasineq pigisarpaat. Illit sulininni, inunnik sullissininni maqaaseriaatsit qanoq ittut meeqqanik inuusuttuaqqanilu takusarpigit? Maqaasinik imminut taanna misigissuseq ajortuunngilaq tassami. Ersersitsigami ima soorlu asannitseqarneq asasaqarnermillu. Kisianni soorlu annaasaqarsimagaanni maqaasineq atuussinnaasarpoq, nuussimagaanni imaluunniit ilaqutariit avissaarsimappata. Aamma uani avinngarusimasuuniittut inuusuttut, sinerissaminngaanniit illuarfinnut atuariartortut. Taakkua maqaasineq aamma annertooq pigisarpaat. Ilatik qimallugit ilinniariartariaqartaramik. Taava qanoq isilluta taamaattut soorlu maluginiarsinnaavagut, taavalu qanoq isilluta maqaasinerat annikillisarniarsinnaavarput? Maqaasineq maluginiarsinnaavarput soorlu imatut immikkoornialerpata, arlaatigulluunniit immaqa qiimasuusimagaluarlutik matoqqalersimappata, tassani annerusumik takuneqarsinnaasarpoq. Aap. Naggataata tungaatigut arlaannik siunnersuuteqarsinnaapput pingasunik, qanoq maqaasisoq ikiorluarsinnaaneripput. Immaqa oqarusunnerussuunga, inuit saaffigerusunneruakka oqarlunga imatut: Maqaasigaangassi ilissi suna pisariaqartittarpisiuk? Tassaniipporlu ila qamanngaanniit nammineq misigisaq aallaavigalugu iliuuseqaraanni, nalorninarneq ajorpoq qanoq iliuuseqarnissaq. Tassa qanilaarfigineqarnissaq aammalu ima soorlu inissaqartinneqarneq aammalu inussiarnisaarneqarfigineqarneq. Tassa inunnik attaveqarneq taanna pingaaruteqarpoq. Inuk, qujanarujorujussuaq pulaarsinnaagavit, sulilluarinalu. Qujanillillu. Tassa paasitinneqarpunga tunissuteqartoqarniartoq. Utaqqilaariarlugu suminngaanniimmi taavaana tunissuteqartoqarniartoq. Aamma nikueriarluta tigussavarput. Hej, qanoq ateqarpit? Apollo Jeremiassen. Suminngaanniit tunissuteqarniarpit? KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianinngaanniit peqatigiiffik UFO Fonden. Yes, qassininguna tunissuteqarniartusi? 5.000 kroner. Ersaataatilaarniarsigit 5.000 kroner. Apollo, qujanarujussuaq. Qujanarujorujussuaq. Aajuna tunissutaat. Qanormita call center ingerlava? Immaqa qassinimita katersisimappat immaqa alakkalaartuugutsigit. Ila. Aakinnga ingerlaqatissaaq eqqaamallugu tassa SMS-ersinnaagassi, tapiisinnaagassi, sianeqattaarniaritsi, SMS-eqattaarniaritsi. Eqqugassaq angineq tassa Grønlands Rejsebureauminngaanniit 10.000 kronit. eqqorneqarsinnaavoq, taavalu aamma qalipagaq pingajuattut sofat qamaniittut eqqorneqarsinnaallutik, qaa SMS-eqattaarniaritsi. Callcenterimi nammineq piumassutsiminnik sulerrattut. Hej, ajunngilasi? Ilassilaarniarsigit. Naasunnguaq oqaluutilaassavara. Qanoq ingerlavisi? Ingerlalluaqaagut. Ja, massakkut tassa katillugit aatsaannguaq revisoritta ilisimatippaanga 429.646 katillugit katersorneqarsimasut. 429.000 katersorneqarsimapput. Nammi ersaataatilaarniarsiuk. Maalu tusaaviuk 429.000 angoreerpagut aatsaat aallartilluta. Yes, massakkut aamma allat tunissuteqarniartut maani nikorfaqatigaakka. Ilissi suminngaanneerpisi? Nunatta Angalatitsiviaminngaanniit. Nunatta Angalatitsivianinngaanniit. Qanoruna ittumik tunissuteqarniartusi? Suminnga tunissuteqarniartusi? Checkimik. Qanoq annertutiginersoq paasilaariartigu. Da, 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 da. 40.000 kroner. Gak, gak. Ilissi katersuiniarnermut uunga qanoq oqaasissaqarpisi? Una peqatigiiffik kalaallit meerartaat uagut forening qanoruna. Iliuuseqarusukkata aamma uagut peqataarusullutalu taava tassa. Tassa tapersersuerusullutik Nunatta Angalatitsivianinngaanniit 40.000 kroninik tapiipput, qujanarujorujorujussuaq. Ersaataatilaarniarsigit Grønlands Rejsebureau. Nuannerpallaaqaat, nipilersortunik tusarnaaqqilaariarta. Ja. Takanna. Takanna. Tassa paaseqqammerparput. Tassa paaseqqammerparput Exploration Service Greenland. Tapiisoqarsimagami, aap. Qanorooq? Exploration Service Greenland, 10.000 kronimik tapiisimapput, ersaataatilaarniarsigit. Woohoo! Aamma ilissi isiginnaartut tamassi Facebookertartut. Akitsorterussilerpugut uuminnga angutit Kavaajaat Canada Gooseminngaanneersoq. Aqqaneq qeqqata tungaanut akitsorterussineq ingerlatissavarput. Massakkuminngaanniit tassa adressia aajuna Facebooki adressia nuisavoq. Akitsorterussineq 1.000 kroniminngaanniit aallartippoq unissallunilu aqqarnup qeqqa. Torrak. Qaa, qaa. Qaa, pisoqattarniaritsi. Hold me like you never wanna let go again. Maqaasineq kiserliornerlu tamatta asanninnermik pisariaqartitsivugut. Massakkumiit katersuiniarneq tapersersoruk. SMS iggu A uunga 1810 aningaasat 50 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu B aningaasat 100 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu C aningaasat 150 koruunit tunniunniarukkit. Inni Facebookerneq nalinginnaasorujussuanngornikuuvoq. Ilaannikkut isersimaqatiginiarluta oqaluutinngivilluta sofami issiasinnaasarpugut mobiiligut kisiisa nakkullugit. Maanili isersimasut aperilaarusuppakka ullormut qanoq sivisutigisumik internettertarpisi? 5 tiimit assersuutigalugu ullormut kikkut nappaassapput. Immaqaluunniit sapaatip akunneranut kikkut soorlu Facebookimut, Facebookerlutik atortarpaat. Aajuna nappaasoqarpoq, aamma, ja. Kikkut 10 tiimit atortarpaat sapaatip akunneranut soorlu Facebookerujoorlutik immaqaluunniit spillerujoorlutik. Ja, en, to, tre, fire. Nappaasoqartupilussuuvoq. Yes, tassa ilisarnartorujussuuvoq tamanna Facebookertarneq. Apersugeqalaarusuppungalu. Hej, illit qanoq ateqarpit? Lin Ivalumik ateqarpunga. Hej, Lin Ivalu. Illit ullormut qanoq internetsimi atuisartigivit? Massakkut immaqa akunneri marlorujussuit atortalernikuuakka. Internetsitaaqqikkatta qanittumi. Qanoq isumaqarpit tassunga soorlu isersimaqatigiilluni taamatut imaattoq Facebookerujoorluni oqalunngivilluni? Ja, uatsinnut malunikuuarput akornatigerujussuartarlugu taamatut issiaqatigiikkaluarluta immikkut tamatta isigisaqarluta immitsinnut isiginata isiksoortoqqaarluta. Taamaammat isumaqatiginikuuvugut unnukkut akunneri marluk minnerpaamik mobiiligut, iPadigut alarlugit. Qanormi isumaqarpit soorlu meeqqat aamma iPadsertalernikuupput, spillerujoortarput iPadimi. Taanna qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa isumaqarpunga piffissaq sivisuallaartut, annertuallaartut atortassanngikkaat. Ilinniarniarnerani aamma atuarfimmi soorlu akornataasinnaasarmat. Taamaammat uatsinnut aamma killilersorput, uanga meeqqakka angisuunngornikuupput kisianni akunneri ikittuinnaat ila soraaraangatta atorsinnaasaratik taanna pingaartilernikuuarput uagutsinni. Qujanarujussuaq, massakkut takusaqalaariarta. Ullutsinni Facebooki atortorujussuuarput inoqatitsinnut attaveqartarnitsinnut. Amerlasuut tiimerpassuit atortarpaat Facebookerlutik inoqatiminnut attaveqarlutik. Uffa piviusumi inuit akornanniinnatik. Inuit akornanni ataatsimuussuseq misiginagu internettikkut misigisarpaat. Amerlasoorpassuit kiserliortarput. Facebookilu kiserliornaveersaatigerujoortarlugu. Pitsaanerussagaluarpoq piffissaq ataatsimoorluta atortuugutsigu. Eller organisationer. Ja. Ja, massakkut meeqqanut inuusuttunullu sullissisut issiaqatigivakka. Qallunaatut oqaluttuupput, ilaat immaqa kalaallisoorsinnaanerput. Kalaallisut oqalussinnaavisi? Forstår grønlandsk. Ajunngilaq, nutsertarumaarpakka. Apererusuppassi, hvad går jeres projekter ud på? Illit, hvor kommer du fra? Jeg er generalsekretær i Red Barnet Grønland, og vores projekter er mangeartede, men retter sig selvfølgelig mod børn, som har det svært. Noget af det, som vi gør, det er at samarbejde med familiecentre rundt omkring i landet, som giver børn og deres forældre nogle positive oplevelser. Så har vi også et samarbejde med GIF, som retter sig imod vold og mobning og sådan noget. Undskyld, for børn i sportsklubber rundt omkring. Og så arbejder vi også med anbragte børn i Red Barnet Grønland. Tassa Tilly Martinussen, Røde Kors. Red Barnet. Red Barnet, utoqqatserpunga. Red Barnetiminngaanneerpoq. Tassa oqaluttuarivaa sinerissamiittut qimarnguit suleqatigisarsimallugit, immaqa familiecenter. Suleqatigisarsimallugit. Taavalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat aamma timersornikkut taamatut suleqatigisarsimallugit. Aamma illit suminngaanneerpit sunalu suliniutigaagit? Hvad går jeres projekter ud på, og hvor kommer du fra? Jeg hedder Aja, og jeg kommer fra MIO, som er Grønlands Børnerettighedsinstitution. Og vores funktion er en lille smule anderledes end de andre, fordi at vi er en offentlig institution, og vi får penge fra landskassen. Men til gengæld så har vi også en lovgivning, der beskriver, hvad det er, vi skal lave. Og noget af det, vi laver, det er blandt andet at rådgive børn og voksne i forhold til børns rettigheder. Og så er det i forhold til at følge lovgivningen i forhold til FN's børnekonvention og sikre, at man lever op til lovgivningen i forhold til børns rettigheder. Så man kan sige, at selvom vores funktion er anderledes, så noget af det, jeg synes, der er enormt vigtigt, det er også at hylde de frivillige foreninger, som vi også har et samarbejde med. Yes, tassa Aaja Chemnitz Larsenip oqaluttuarivaa MIO. MIO-mi tassa selvstyre ataaniippoq. Taakkulu uku allat suliniaqatigiiffinninngaanniit allaanerusumik sullisseriaaseqarlutik ilaatigut FN-ip inatsisitigut aalajangersagai malippaat, taakkulu aningaasalersorneqarput selvstyreminngaanniit. Chrisi, illit Nanubørniminngaanniit, Nanubørn aallartitarivat, ukiullu arlalinngortut ingerlareerpusi. Suut ulluinnarni suliniutigaasigit? Ja, jeg synes, det er vigtigt at sige også, at for lige at støtte omkring det, Aja, hun siger, at selvom vi alle sammen arbejder vidt forskelligt på hver vores område inden for børneområdet, og på frivillig basis, så støtter vi hinanden rigtig meget, og vi har et super godt netværk, hvor vi læner os op ad hinanden. Det er meget vigtigt at få sagt. I Nanubørn, der har vi, vi ved jo, at der er rigtig mange børn og familier, der kæmper i en svær hverdag. Rigtig, rigtig mange i Grønland. Og vi laver projekter, der involverer børnene direkte, og sommetider også familien, når det lykkedes. Og det, som det egentlig hele handler om for os, det er at kunne tilbyde et trygt sted at være, når det er svært at være derhjemme. Og det er det indimellem og ofte. Og det gør vi i forskellige projekter. Vi kører fire forskellige stærke projekter i øjeblikket, og sideløbende arbejder vi på en kampagne, som skal oplyse og inspirere og motivere og stille spørgsmålstegn ved, hvorfor er det, at vi har så mange, der lever med svigt hver dag. Ja, så det var vist det. Yes, tassa Chrisip Nanubørnimi suliniutigisaasa ilagaat ilaqutariit meerartallit ajunngitsumik atugaqarnissaat, tassa Kalaallit Nunatsinni pisariaqartitsineq annertoqimmat. Ilanngullugu oqaatigivaa uku tamaasa suleqatigiiffiit allat qanimut suleqatigalugit. Jette Ejstrup, illit, hvor kommer du fra, og hvad går jeres projekter ud på? Ja, jeg synes, det er rigtig, rigtig flot, at I har inviteret os andre organisationer til at være med til jeres store gallaaften her. Det synes jeg er et flot initiativ. Jeg hedder som sagt Jette Ejstrup, og jeg er sekretariatschef i Meeqqat i Nunarisutt. Og det er også en frivillig organisation, som er eksternt finansieret af fonde og sponsorer. Det, vi har gjort de sidste 3 år, det er, at vi har rejst rundt med tre containere i 10 byer, hvor vi formidler viden om børns rettigheder og om, hvad der kan forbedre børns trivsel, og også om seksuelle overgreb mod børn. Vi underviser vores kursister i de her emner, og vi prøver at give dem nogle redskaber, sådan så de også får mod til at gøre noget ved det, fordi alle er jo overbevist om, at vi bliver nødt til at gøre noget ved de her forhold, der er for nogle børn. Men man skal også have redskaberne til at gøre noget ved det, og vi prøver at vise vores kursister, som bliver uddannet til taqissiuseerisutter, når de er færdige, at man gennem frivilligt arbejde faktisk kan skabe nogle omstændigheder, der gør, at vi voksne bliver mere opmærksomme på, hvordan børn de trives, og dermed også bliver i stand til at gribe forebyggende ind, før skaden måske er sket. Og det er jo rigtig vigtigt, at vi både har et tilbud for børn, som har været udsat for for eksempel seksuelle overgreb, men at vi også kan stoppe det, før det sker. Og der er kun ét sted at lægge det ansvar, og det er hos os voksne. Yes, jeg vil gerne gøre det meget kort med oversættelsen, fordi alle forstår, går jeg ud på. Men Jette Ejstrup tassa Meeqqat Inuunerissuninngaanneerpoq, taakkualu pingaarnerutillugu suliniutigivaat kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigitissimasut sullitissallugit. Taannalu pinnginnerani pinaveersimatinnissaa taanna suliniutigivaat. Paasititsiniaanermik aamma suliaqarput. Qanimut ukua suliniaqatigiiffiit allat suleqatigilluinnarlugit. Massakkut Mariamukassaagut, qujanarujussuaq aggersinnaagassi, suliniutisi torraqaat, qujanarujussuarlu. Ja, massakkut tassa angut nipilersortartoq sivisuumik tusarsimanngisarput tusartussanngorparput. Angut Motzfeldtip atussavaa Childhood Song. Takanna. I heard your voice the other day. I can't get you out of my head. It's the soundtrack to our souls. It's the music to our story untold. I couldn't help smiling And I'm singing out loud to hold on to you. My eyes couldn't help watering as you hit my soul. But then you went away. The next day, a childhood song, where are you? Passing time in Wonderland. We were just looking at each other, listening to each other. And whenever I fall, you always reach out your hand. You're the only one who understands. I couldn't help smiling, and I'm singing out loud to hold on to you. My eyes couldn't help watering as you hit my soul. But then you went away. The next day, a childhood song, where are you? It's raining outside, but not on you. It's cold outside, but not around you. It's dark outside, but the light surrounds you. The sun has gone down, but it's still shining on you. I couldn't help smiling, and I'm singing out loud to hold on to you. My eyes couldn't help watering as you hit my soul. But then you went away. The next day, childhood song, where are you? Angu. Ja, massakkut tuniserusuttut allat takkussimapput. Suminngaanniinuna ilissi tunissuteqarniartusi? Vi kommer fra Royal Greenland. Ii, Royal Greenlandiminngaanniit qassiniguna tunisiniartusi? 20.000.